Raban pengajar jeman globalisasi patut ngembuan bemacham pengelandik enggau penemu dikena nyungkak servis, produktiviti enggau mengkang ulih besemekih. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn madah, pengawa palan pelajar enggau perintah ngadu ke transformasyen sistem pelajar menua ke diatu ngagai tikas ke lebih berkualiti patut seriris enggau standard pelajar global. Institusi pendidikan seperti IPG Kampus Tun Abdul Razak harus berfikir dalam kerangka luar, luar kotak, ha? Berdaya tahan, dedikasi, progresif dan proaktif untuk memastikan setiap dasar, program dan perkhidmatan mampu dijalankan dengan cepat, tepat dan berkualiti. Pelaksanaan semua agenda pembangunan pendidikan tadi perlu diadun dengan value proposition supaya transformasi hala tuju kehidupan anak didik dan masyarakat kita dapat menghayati falsafah nilai-nilai kebersamaan dan kesyukuran dalam kerangka keluarga Malaysia. Ia madah munyinya maya pengerami anugerah Rikut Nyulut ungkup tahun 2021 ba IPG Kampus Tun Abdul Razak Kota Samarahan hari 1. Datuk Roland Sagah megak ngarap ke pengawak merik basanya, ulih nyadi peransang ngagai raban pengajar ngambil keransing agi gawak nyapai penyulut. Berebak ngonya, bisik diatur pengawak nyuak ke anugerah penyulut servis, anugerah khas direktor ngau anugerah pengajar ngembing pemaduk manah tahun 2021.